Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 24, a neu 42 pan 51 ciang. Tua ahih ciangin na Topa uh hung pai ding ni thei lo na hih manun na kigingkhol un. Ahi zongin hih thu na theitel un. Gutate hong pai ding hun inn neipa in theikhol hileh a inn a luh loh nadingin a pang ding hi. Tua ahih ciangin note zong na kigingkhol un. Bang hang hiam cihleh na lamet loh laitakun Mihing Tapa hong pai ding hi. Tua ahileh ama inn sunga nasem dangte ukin amaute a hunhunin an a pia dinga a topa in a koih a muanhuai a pil nasempa kua ahi hiam? A topa hong ciah ciangin tua banga a sep laitak a tuah nasempa in thupha a ngah ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, a topa in tua nasempa a neihsa khempeuh a uksak ding hi. Ahi zongin tua nasem gilopa in, ka topa hong zekai lai ding hi, ci-in a lungsim sungah ngaihsunin a naseppihte satgawpin zukhamte tawh an ne zu dawnkhawm leh tua nasempa topa a ummawh loh ni le a khuadon loh hun laitakin tung dinga tua nasempa vua-in kahna le hagawina a omna munah mihoih a kineih khemte tawh a koihkhawm ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.